Muli supu. Eiwami, eiwami. Eiwami, eiwami. Nakufwila tena mutima wami, eiwami. Onseza lubanji, amina kanganyanga kukuleta. Nakufwila tena mutima wami, eiwami. Onseza lubanji, amina kanganyanga kukuleta. Mami wangi, mami wangi. Mami wangi, mami wangi. Nalisunga mashiwine mu mutima wandi. Ine mwandi. Ndafila kyokwela. Nalisunga mashiwine mu mutima wandi. Ine mwandi. Ndafila kyokwela. Eiwami, eiwami wa mutima. Kukuleta walala wansikiza ngale. Eiwami, eiwami wa mutima. Kukuleta walala wansikiza ngale. Nena kumona minaseanga mumanongo ningo kujamananga. Eiwami, wansala ngale. Ilanga kumutima nambanga kola, nambanga kuleta shidi kumutima. Wakelukine, lakuye kalaje. Eiwami, eiwami. Eiwami, eiwami. Nakufwila tena mutima wami, eiwami. Onseza lubanji, amina kanganyanga kukuleta. Nakufwila tena mutima wami, eiwami. Onseza lubanji, amina kanganyanga kukuleta. Mami wangi, mami wangi. Mami wangi, mami wangi. Nalisunga mashiwine mu mutima wandi. Ine mwandi. Ndafila kyokwela. Nalisunga mashiwine mu mutima wandi. Jackpot. Ine mwandi. Eh. Ndafila Jackpot is doing a song. Ndimafuna kukamba zonse zakumutima chikakumana nje babushe niwewe mwanafumu ndaba lyonse chikakumana nikandiwo kamba ine lyonse ndanakumona omutima wange chilelo kangande manifesto imasoba mukama ndeshana kuipompa ile ilive ya masoja. That's right. Nomanga kakumana maulesi. Hey, wabi, hey, wabi. Hey, wabi, hey, wabi. Nakufwila tena mutima wami, eiwami. Onseza lubanji, amina kanganyanga kukuleta. Nakufwila tena mutima wami, eiwami. Onseza lubanji, amina kanganyanga kukuleta. Mami wangi, mami wangi. Mami wangi, mami wangi. Nalisunga mashiwine mu mutima wandi. Ine mwandi. Ndafila kyokwela. Nalisunga mashiwine mu mutima wandi. Ine mwandi. Ndafila kyokwela. Yakapo. Aha! Creator, Yalo wade. create, create, create the four corner, create the four corner, create the four corner. Ha! Kasigiri, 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 kasigiri. Kakana chari wile ziburu wene. Hey mwana kushimuna walalo. Hey mwana nikulesi kwa. Joshua Kauta. Noneka paputie. Hey. Happy Nyalu. Hey wami, hey wami. Hey wami, hey wami. Nalisunga mashiwine mu mutima wandi. Ine mwandi. Ndafila kyokwela. Nakufwila tena mutima wami, hey wami. Oseza lubanji, amina kanganyanga kukuleta. Mwantagiven Msesa, Anton Samuhan, Dr. Robert Sakulanda, Commander Jack, LOT, Benzika Sepa, The Promise, Kabamba Peter Maskid. Hello, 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 hello. Good evening, Chiwempala. Good evening, world. Elias Munshya here on TV Vakwetu. And I am here with Dr. Jones Kasonso, PhD, CPA. And more letters. I can only read the ones that are appearing there. PhD CPA. Dr. Kasonso, welcome. Thank you, Dr. Musha. It's good to see you. You're looking fabulous. I like your tie. Oh yeah, thank you. Thank you very much. I feel good about this tie. I really, really appreciate. Now, we today is 1st April, Dr. Kasonso. Amazing. We are already in April. It feels like it was just yesterday. So April 1st. So happy April Fool's Day. Yeah, it's that Fool's Day joke on Vakwetu. Happy April Fool's Day to you too. That Fool's joke that appeared on Vakwetu, it took me off. At first, I thought it was genuinely, oh. So then I said, ah, and I just went and posted silly. Now, what was the joke about? The joke, it said, "Congratulations to the new ambassadors, Dr. Elias Mucha and Muvita Nawa." Of course. Muvita C now. So then I realized it's April 1st. So then I said, "Ah, silly." Yeah. We always have people who have all these jobs lined up and it's very surprising to say what's going on and stuff like that. Anyway, it's Friday today. A lot has happened here in Alberta. The government intervened a little bit. Now, the prices of gas are still very, very high, but they intervened a little bit, but it's still high. So I was feeling it at $1.57 per liter. Now, of course, in Americas, you use something different, but I was using liters today. And so I think the prices are still high, and so are they in Zambia. But there is a huge, huge uproar regarding gas prices in Zambia, and so I wanted us to have a short discussion about that and see whether we can help educate our people about what exactly is happening. Excellent, Dr. Musha. It's the same thing here. President Joe Biden yesterday actually had used emergency powers to release 180 million barrels of oil. And that's going to be done every day, a million barrel released, as if the country is producing a million barrels every day, to just contain as a stopgap measure. But what happens here in the United States is that the government does store the petroleum to use for extended periods of time in reserve. So when there are emergencies like this, then they release it. So it's a global phenomenon that's going on. And we need our people to understand that the fuel prices are higher by 4 kwacha per liter in Zambia. In some of these countries where we are living, they're a little bit even higher than that. Yeah, so it's a global phenomenon that is happening. And this could not, you can't take the promise of the president that he will reduce the cost of fuel when he gets into power and hold him to change the world. The president stood for president of Zambia, not Jesus Christ, not Lord of the earth. What has changed is a landscape in which oil, the oil business industry around the world, because of Russia's decision to go and invade another country. So other countries are afraid that Russia will invade that country to move to another country. We have to stop Russia now. So the reason they impose sanctions on Russia and the removal of that chunk of oil from Russia, and these countries refusing to get any of Russia's oil because they think that if they pay for Russia's oil, Russia is going to fund the war to be taking over another country and killing women and children in another country. And Russia is going to actually come and invade even these other countries. So we have to stop Russia now because Russia is taking countries over. So ababru abako kwina basungu ma Europeans kwina ma Russians ma Europeans eba baberengereyo program bekala nabo eba lete so no baleka no kushita fuel yaba Russia. So if fuel yaba Russia ili available, but baleka no kushita ere mufere fipina te kwesho kwima no kuyaikata kulira oil ka economy gendo kubasalira oba ita discipline ni bululu wabo aleke okupoka ifyalo. Yeah, so ifyo fine fyalenga ni oil, a chunk of oil that Russia produces. Russia is a big producer of oil and gas. Yeah, that removal of that from the market or the refusal to take that oil. Is that now what causes the price to spike up in every country around the world, including the United States? Yeah, including now Alberta. Alberta is the oil producing country in Canada. We produce oil, but even here, mutengo wa gas lelo chia ku Milandu, and it's quite a distance, over an hour drive. And so nachia nachipasuka kwati mbike ko to gas nasanga it's $1.57, 1 Canadian dollar 57 liters. Nomba if we are not used to such prices kuno kwa Alberta. Okay, the highest in Alberta that you can buy is $1, $1.07, 107, 108 shan fidia. At one time last year, research that dropped to about 70, 80 cents per liter. And so naife bene kuno as an oil producing nation, we've been hit. And so that is pretty terrible. Nomba Vakasonso, I want you to answer this. Why can't we just subsidize? Why can't we just borrow some money somewhere and then subsidize in Zambia? The first reason I'll give is a political one, but it's a fact. The reason why we can't subsidize right now is number one, because of the borrowings of Edgar Chagwa Lungu. Inkongole nga mwakongola shata mulipire era mwachifyafye chila chita prevent capacity ya kuya mukongwerapo na shimbi mulemfwa echo tefo. Muleibukisha ati at the end of their presidency bali default kulipira ama loans uko balingile okulipira. So mu global economy fo kyaba nga tamulipire enkongole takuli benga mikongwesha endalama konsoko mule mukongwesha endalama chiba mikongwesha kaloba era yakosapo nomutengo expensive loans yako batamwaka balelipira bakesa chitano kusapoka ekyalo. So that is the number one reason. The debt stock ya Zambia yalikulisha, and related to that is nakulya kwinoko baleshita oil balishireko enkongole. Nakulya kwinoko baleshita oil balishireko enkongole, so okuya kuli bali abantu kuya mukongwerapo na shimbi either mwalana nakabufina kambi o nomba balaye bati shimwala kongola na kabiri nomba omutengo walayirapo mwala kongola at a higher price. So ubuteeko ekyo debt bukite because okucha subsidize means borrowing money. But inkongole sha Zambia shalifika omu mwe bantu bakwalesa. Abantu balanda fye ati subsidy means kabiye nife mubwesheko omutengo wa fuel, but it's not that simple, isn't it? No, it isn't that simple. You have to borrow money to pay for that. Iyo balande ba government ati bafunyako yama subsidies balipangire strategy based on the geopolitical factors fyalechitika palili anchita. Takwali Ukraine war awe, takwali ne imitengo tulepitamo bonse na kuno ku America awe. So this is a global crisis. So ilyo bala ili ati bakachinjako imitengo fya bakabweshako panshi bakachita nefi chile chilayo tachachita expire baba votere for 5 years. So apa kwabako mishap, apa kwabako problem ewo fyaba bamusha mu global economy. The bad events that come are very often in the long term compensated by the good events. So tatufile okuluzinga hope kwati chalo chalapwa lelo awe, losing hope kwati chalo chalapwa lelo. We have had that problem. The government planned as the priority kuchita managing Kongole so that tukwateko ama spaces yaku yakuwafuishapo abantu abekala chalo. So lyabalekisa focus pakuchita tefyo ero chaisa bapone nechiliwo ekikulu pamutwe inkondo yatampa. So ubuteko nga nakushika musango file bufwire tabupangira ama decisions ayali drastic nangu yamo muima mwaya kongola mwiseshanya ne fintu akokena kamutengo mwalunda kolunda niko panono mukakontole muletamba efintu yo it's like pamusebo mwero mwasa pamusebo mwafika pa mushila wa mabampu driver tafile okulekera ku drive pama potholes, yeah, driver tafile okulekera ku drive ah. Afwire ayikatirira. Afwire ayikatirira. Namutekenya. Namutekenya atekenya bwino bwino mu mabampu. This is a bump in the life of our country, and this is a bump in the life of the world. We are going to overcome this. Okay. Nomba, Abengi bamo balemonako nakalimo tulelumbanya fye pantu twalibatemwa ba Hichilema. Cacine ukubatemwa twalibatemwako. Abalengele uko batutemwa Hichilema ni bena. Lyonse twamfwa ati nabamwikata. Lyonse twamfwa ati nabamwikata. Kashi tata chishi bamwikatira twamba no kumwishiba. Ah, nomba uyu walamwikata kwati ni Yesu Kristo wakaele. The love we have for that guy came from them, what they were doing to him. So ifyo vyakuchina love mwisakamanapo londolo inachisha balema kwati batemenwa fye. Kwati tubatemenwe fye ati so we can't see anything wrong, but this is not something ifyo kuba tumwine aipangira te kano nga aiba nga chakutira ati new PND ati baiba ati ba Hichilema baiba will be on them teivyo fine. No, ifi fichitike fye across the globe, imitengo nashiya pamulu elo nokulondolola mwalondolola bakasonso kweba ati nga kuchita subsidize kuya mukukongola ati nokwakukongola kwalipwa pantu Balikongwela sana balungu, balishinkile future ya Zambia. Bala batata balanga kwali fino kubeka tamwabika muzuwa abantu bali mukubatambako kubapanika ngekuti chawa mapwecho. Balishinkile nshila ya Zambia namona ma crisis tulepitamo kuma last fyo kupata walafumapo kwali china COVID yaisha yaipaya abantu ba blue banga ichalo balatekanya pakuteka bamunsha ichalo. Tekuteka fye chiteketeke. Awe tekuteka fye chiteneketeke. Okay. Nomba nga twakonka nefyo abanensu balelanda pantu kwena ili lyashi talili neutral, mwamona obwafya aba PF tabekerepo fye uko bati yo bomfuwe uko bati fintu nafishupa around the world. Nabakonkanyapo okubepa. What are your views about ili lyashi tuleumva from ba PF yo ba PF ati nabamba okulanda ati they were better? Okay, namwishibe chawamishapo bamunsha bali wa bantu icho aleta mu Zambia democracy. Mulekusha twaleilishanya pali democracy. Yes, ba PF bapumbu, yes, but bali bapumbu beso, but mulandu wa aletutekera muri democracy te uteko wa Putin nga walanda kuhoya kulisha sumu walasungulika kwa chinkubala awe. So muri democracy lekeni ba PF nabo balelanda. Okay, so mulamuna mufyo balelanda nabena balesambilila because when they speak, ultimately they'll go back and listen to what they said and they will know the true fact. With time they will learn something, they will also grow. But PF, they were led by very dull leaders. They were led by very dull leaders. Therefore dull nga mwalanda dull ya mano ya chifyalirwa nangu dull. Nalaye amano yakwalesa because amano yakwalesa. Dull no muntu pantu napono pene muli imwe bakasonso na ine kwaliba doctorate degree umuntu alenjisa dull, mwamona? So emwe mulelandira uko bati umuntu aliba dull nangu mulelandira mwesa? Dull yo ndelandapo nalabika fye ati dull man, dull kushikwata mano yakwalesa ine dull yandi because amano yakwalesa yambi yafuma kuchifyalirwa, yambi yafuma ku mabuku, yambi yakufuma ku banobe. So fyonse ifyo takwali? Awe, takwali because bena abantu nga balelanda ifi nishikuye mukubapuma mukubekata so balecha suppress na bantu kulanda. So balekeni na bene ba PF bala bene balelanda so limbi echiletwa chalafako nechalo ukuchita understand why they did things the way they did. Every time nachibuka kachelo chero nachila ba Kampyongo pa Phoenix naisa bula ndemfa ba bazoka kula kumbeko bachibeta kuri Diamond naisa muna bakambwire pashani awe ino mulopa wa Isaka bandi. No, these days I have BP so mule mwena ndeo ndako nokonda kwa because I have to avoid certain activities so that mbwesheko blood pressure. So mubi wa Chisaka basona chisabiko tuli 3 mukoti freezer lero nomba nambo kutunero BP apo nako panshi. Nomba no, mulechita pe spayana sana, is it connected to that nangu mulifyo mwakaba? I think it may be connected to that, but today tulelanda vinga nanga nalami yabanje bali abana naye but challenge na the point. Yeah, so but anyway, now my blood boiled because they were giving me understanding why they made decisions the way they made. They lacked both natural wisdom and technical know-how. Yeah, basata balelanda ti amano mampulwa efuma mushani uko. Anyway, I will not quote him Amano verbatim. mambulwa efuma muifwisa ya mshu. You can get wisdom from anybody, but they were oppressing the dissenting voices, so they never heard the people. So the New Dawn government should not do that. Baleke fena abapuba bonse balelanda, then it will give us understanding even why they made certain mistakes. Certain mistakes were honest mistakes. Honest mistakes is this: icho tiwishibe, icho tawishibe. If you made a decision based on ifyo wishibe, elo tawaishibe nefyo tawaishibe. Teti tulande ati uyu tata mupupu, alife mukopo because taishibe ifyo taishibe. Yeah, so we have to be able to let the people talk, but we have to listen to their wisdom. But bamunshete tatufuye okuleka, we have to come repeatedly and confront them, because ifingi ifyo balanda twalekana nokukana ivo kwalifyo kutupepeka twalelemberapo nokulemberapo nga wayaberenga kulishi ba PF n'abakushire nsi. So it's okay, let them talk so that they can receive education in these exchanges. But abaleteka tabafuye balekera ku kidrive tata mwumva yama tabafuye balekera ku kidrive, bafuye bashipa. They should be on the right track. Yeah, take back one issue tulekita discuss pali bazesco kuya mukushita efimuti ku South Africa noku Zimbabwe. Nomba mwalishiba ifwe pano pabakwetu makamaka pali patwisa pa one on one twalibinda ati chintu icho tukwete mu Zambia tufwile kuyashita kumbi. No. Yeah, twalikana ifwe pabakwetu pano. So ubweva twakwete pa Facebook, kwena mu Zambia tamuli fimuti, eh? Okwisa mfonkalata twaimona pa headline ati iyo ifimuti takuli basupply kuti basupply fyo tunono, but nafuti twapokera na imbi nkalata later, twalanda pali iyo nkalata limo ero. Nomba look at what the outcry was about. Bamusha achumfwe chikonkonje kwena mwelesa, you have to do something to help this country. Natusamfo bayama bachimba bamba okulondolola okwe bati ama business sectors kwali ba manufacturer, distributor, wholesaler, kwaba na retailer and things like that. Yonse ama business sectors if we have functional okuti develop economy. And then I said, are you thinking ini njishoko yafumi kuli commerce form 5? Take Zambia na form 5 level education awe mu 21st century mu era bakilalumbula yale yonse yali those are segments. First, Segments. Awe lekeni tulondoleze kampu. No, lolere ni mbale ati tetuteke chalo na form 5 civics and commerce. Now. Mwakana sana. Commerce, dawe twakana because ile thinking yafile ba pusheni. So bakambwira ifyo bachilalanda fyaba form 5. Fyaba form 5. Nomba imwe amuti tetuteke chalo yo nifyaba form 5. Mu 21st century yafyakana. So filya bachilapenda filya nintwanikane, it's a supply chain of a particular product. They are not business segments. We know from n'abaana beso batupera ama apprentice degree ba university bapokako degree tatubatwala mu fyakutwala twala abo kena bama masters bayatwala ku munsa mushimbi nakyo kino ensamu shakakata shesha twasobako pamulu. We know that you cannot run a country on that kind of thinking. Bali abaleeta ati ama entrepreneurs tema entrepreneurs awe balelira nokulira ati yo bazesco nga balingira okwita abena Zambia tumpani tu abena Zambia tule etwayashita ama logs mu Zimbabwe. What's the distance between Zambia and Zimbabwe? Do you From Lusaka to Harare, it's a day's travel. I think it's between 400 and 500 kilometers, if I'm not mistaken. Does a company in the 21st century need a middleman there? No. Ekyo balekitira ama fire trucks ya $250,000 pali $1 million because balebika mu aba tenderpreneur ero nomba balabeta ati entrepreneur. So Ema ubu businessmen balipo. Yeah, ema businessman balipo. Efyo balecita, balikamo ema businessmen balebeka, but bali ama businessmen banabo bayasa create ka program mu government, ero bapela abanabo, ero abanabo basapingula obuti bayalengera emitengo kulya, ero abanabo basapingula obuteko by twice the price, or even in this case fire tenders, four times the price. Ero bayashita, ero bayasa supply government at that higher cost. So government's costs were higher for anything that was bought by those tenderpreneurs. Now, there are three problems with those tenderpreneurs. One, they are instruments and vehicles of corruption. Three, that is not entrepreneurship you can use to grow an economy. Four, because that is not a sustainable business thing, they need to perpetually go on forever. They don't develop businesses that last. So, ilyo bayama bali ku energy ni bashanishi na bayama. Vakapala Vakapala. Peter Chibwe Kapala. Ba Peter Chibwe Kapala. Bakwemwemwe. Nimukana nkokwere balupwa lwandi, but nshabachite claim pa TV, nkabachita claim pa phone. Nalamipera namba yabo Vakapala vapululu wenu vakasonso valamitumina foni lero. Mube kuchefya ati umwipo wakwa Chibwe Mutiti ewa chiramutumina. Yeah, so anyway, ever chale babali abantu baleimya ama prices ya government, but they were living off of those contracts, and that's where rampant corruption was happening. So the contractor that the government needs to pay is the one who is providing a product directly to the government, not the middleman who, the entrepreneur. The entrepreneur is not the person who organizes a business deal with the government. The entrepreneur is the one who organizes a business process to supply a product to the customer. The entrepreneur, ma managing directors of our companies, ma small business owners, and all those kind of things. Those who organize the process of delivering a product or a service to a customer. So, abo ba tenderpreneur bachilaita bachimba kambo yetu ma entrepreneurs ama small business. No. Alete ma business twefa mu Zambia. Kabiye ni mukulima mulete ama soya beans supply kuli bazaire. Kabiye ni mukuchita build ama products supply ama nuts kuli ba mine. Go and do something that produces a product or a service. Not to be Okay. Now, Mwalanda, something important, because Mwalanda ati, because of the problem with the tenderpreneur process mu Zambia, it produces nothing, and so it continues to perpetuate itself. So for you to continue that cycle, kula wekeshapo the same thing over and over again. Yes. And that is what And so because the new dawn now cuts it, everybody feels stranded. Like what has Twalakisa shani, twalatungulula shani. And they are in a good place. That's a powerful place to be. Because umuntu wonse ngaba muli place tefyo, Lesa alibika ekintu muli ena, chikema kufuwa ifya kuchita. And then two, amakosi ya buteko, ba ZESCO, ile bali amukushita amapozi kule. Kuli ba ZESCO, ba ZESCO tabali amukushita amapozi kubena America, but pali poi mubale yapo na bena $10,000. No. That is a raw material. In any business model, bamusha, raw material, if we have as low as possible, so that the end result or end service that you can produce can be an economical service to the people. So people were wondering why the bills were exorbitant, kuli ba ZESCO and things like that. Ma suppliers balelete fintu pamutengo ishasevana. So amalight yalira pa pamutengo. So if you are thinking, "Oh, bakabwesheko mutengo wa malight," this is the way to do it. Because if the government gets those things at cost, whether in Zambia or abroad, but they get them at cost without tenderpreneurs in the process, then without factoring in the cost of corruption, without factoring in the cost of anything else, then it is possible to produce electricity at a cheap price to Zambian households. And the Zambian households are the real stakeholders of the country, not tenderpreneurs. Chikwali chebo chimo President alandile, today I found the true meaning of it when I see the protestations of tenderpreneurs. Katekere afikire pa airport, alandile ati kwali ba clique of thieves who live off of the government. Ma tenderpreneurs since independence. So everybody fye bapanga fye twampani utu twine nika tenderpreneur, costing ifintu fileya pa mulu, and yet nabene they are not even becoming wealthy, right? They're not They are not becoming wealthy producing because anything people for the are not country. money. Ma deal fye bachita. In fact, going forward, tokola bita dealpreneurs. Ma deal Ni fye bachita. ba dealer. Ni ba dealer. Okay. Nomba, so to a Zambian right now who is objecting to what ZESCO has done, but here is also another aspect iyakweba ati tumona kwati twalikwata ifintu kanshi tatwakwata. Mwamona bwafya, because sometimes natumona ati twalikwata ifimuti mu Zambia when in actual fact twalisa fye create a certain perception kwati twalikwata, and yet we don't. I don't know how I can explain it. Yeah. No, I hear you. I hear you. And in fact, I don't know, I don't want to preempt any discussions further here on TV Bakwetu, but we need to be honest. If we are saying ati twalikwata ifimuti mu Zambia, how fyalepa shani? One. So nteni hapo fili. Two, filipi. Nomba tekulanda fyati twalifumona pa Sabina. That's not enough. That's not how you develop a country. Tekulanda fyati yo No. twalifumona pa Sabina. No. How tall are they? And what specifications do the people of Zambia need to have electricity connected to them? Bantu balakutile fimuti tafilakula nangu tafyalepa bwino bwino nangu finono, because that's important. Because if you unga finono and then you throw money patunono, it will become much more expensive for you. Isn't it? Like ZESCO. If ZESCO must buy ifimuti finono from the copper belt, that's very small. It's going to be expensive. It's going to be expensive for everyone. So are we honest as a country? No, ekyo kitwakyafa okukomairako nakyo bamusha bwena Zambia tulekwatako obugishinka, because in the global economy everything is transparent, nga bakusanga nawe utakingako abufi ama business dealers bobe, they will never trust you and they will exclude you from business dealings. We have to be honest as a country. Okay, nachimona ti Zambia shaniko Times, Business Times nabatsa publish ati kuli company ila ndiye tinaikwata fimuti ati bali bata Ni company ilandira ati ZESCO should not go 500 kilometers to get those things in Zimbabwe. Ati na ati balikwata fimuti fyako ati they can supply to ZESCO. Kabi bafikope file fimuti, bafikope file fimuti tufimone nokufimona fibike pa kunkolanya ba ZESCO twabasumisha okuya ku Zimbabwe okutwala dola, ukutwala kwache baye mukushita dola ero baye mukunonkesha ekyalo icho abene bayona wili fyo kulakana basungu tatwabasumisha na ifoko, because bali ama guys ngana bakwate fimuti nishi amachito yabayiche mu Zambia yamoneka. Nishi what we just needed are chemicals for the trees, but nga bali bepa fye nga bali bepa fye na bena bafuye kwabo kubapanika. Yeah, so nomba kanshi. Okay, if we don't have ifimuti, what is the next thing that we need to do? Nga tuchite ifimuti, we must not interfere with the operations of ZESCO. Isumisheni company ipongoloke. ZESCO yali ba encumbered for many years. Chitafanda ama political campaigns, tumana ama girlfriends overseas ba politician, ayi alipira nama expenses chabe chabe related kuli energy. ZESCO has got challenges, but it is our national company. And the benefits we should get from there should not go to tenderpreneurs and should not go to costs that we shouldn't pay. The company of that sort should only purchase items from another country out of necessity. Okay. So I just want to open up because the Roya Kakana. I just want to open up. So dear listeners, we have Professor Kasonso like we've never had him before today. And so we are trying. If we as TV Bakwetu, our job is pretty simple. If tulandirako fye abantu epela enchito yesu tatwafisa okuba ti we support the UPND, but nga kyakutira mwamba okubanyantirira ba UPND na bakateka okubalaba babepesha efintu ifyo tabachitire. Nokubatukapa chabe chabe awo mwala tumona omunyengo. But at the same time we want structural solutions, not ifyakulandalanda fye. Ne fifine fyakuba that business ati ma tenderpreneurs bakelenka bayapanga utuma company, elo tuli utuma company tatulecita produce ifili fyonse. They are just there. Efilandile teine iyo mwimbe ni bakasonso ebalandile uko bati these tenderpreneurs, they don't produce anything. All they do is they're middlemen, and as middlemen, all they do is steal and make things expensive for the people of Zambia and for the government. Echo kanchi ZESCO 60,000 backlog, bakasonso connections. Awe akulisheyo na imwe twalatwala shani nchalo kuntanshi. We need energy. 60,000 backlog. We need energy. 60,000. It means, okay, 60,000 connections. Eh? It means that if we were to divide it by every district, in some ine mbomfya fe common sense, in some shinshaba sana. So mbomfya calculator. 60,000 Awe, common sense kalife bwino. Divided by one, how many districts do we have? 116 districts in Zambia. Which means every district in Zambia is running behind by 517 connections today. 517, every district. 60,000. What it means is if we are connecting one connection a day, it will take 60,000 years, 60,000 days. If we are connecting 500, it's a huge, huge backlog, mwebantu. Yawe bapelenga efficiency n'abantu. Abantu bakwate na morao kunchito. All right. Kuwe kuna load shedding. Ichepeko na load shedding. Va Chilufya, Mr. Chilufya. Yes, bamusha ndebomba so shabikapo picture. Nomba tenderpreneurs, nomba ine neulebomba ukunimbikapo picture na ine mfumyepo. Okay, No, no, because mfwele fe gauni ndebombera ku ng'anda. Don't go into details, bachilufya, tuwapapata. Eh? Imwe kulanda fyati nshavikepo picture. Nomba mwiya into details ukutulondolwera bwino bwino mulimo mulebomba. Bachilufya, ifyo bakasonso balondolola apa fyakweba, and you have one on one with him on Monday, and I think you'll pick up on this one. Pamande tuleya ku migodi. Kulina kukuku. Abama tenderpreneurs aba. That's what they were surviving on for the past 10 years. Yes, bakasonso. Yes, bamusha. Zambia, bamusha. You remember I mentioned yesterday that there was no political will. Abena Lungu ni bakabolala. And they encouraged abama tenderpreneurs because emo balelila. Balelia mu inflating ama contracts, supplying ama government institutions, ZESCO na Minister of Health. E ali ama two biggest cash cows. Ba munsha aye nama poles atulela ndapwaya. Sata ali stress stop. Ama poles, I think, worth about 2 million yaani okufuma ku South Africa or ku Zimbabwe. We're talking of 2011 or 2012. So bamunsha, problem twakwata yakweba ati we knew that there is a problem of amalogs aya ZESCO. 10 years ago when Sata stopped the tender, kuma tenderpreneurs, but it's the overpriced. Hello, yeah, hello. Then there was a public outcry, just like this one. And then you know how Sata was. He went and intervened. And he was the, do you know who was the supplier? The GBM. So now, Bamusha, if we knew that we had this problem, why didn't we improve capacity ya Zafiko? Because I think, and Vakas also will agree with me, because at the fundamental issue is that we don't want to do the hard job. No. The only thing, Bamusha, that is going to develop Zambia is producing. And the quickest production now is agriculture. So we need to start investing in production. But Bamusha, if we are producing amapozi at Washington treat, why should we go to Zimbabwe? And why should an entrepreneur be buying amapozi okufuma ku Zimbabwe asashisha ku Zambia? Because emo baleibira endalama. Bamusha, how come? How come we don't have a proper pharmaceutical company mu Zambia? It's because balefwaya kushita ku India at a cheaper price. Kunuma ya ng'anda ku backyard balapanga ma drugs. No quality control, but all they want is to make 1000% profit at the expense of the Zambians. And so once you corrupt an economy in that fundamental way, it's difficult for an economy to recover. It's very difficult. It's a cultural issue. Also in Zambia, Ba Munshya, when I went to Lusaka 2016, bonse bali na briefcase at we are suppliers. Abali ku Minister of Lands, abali ku Minister of, I said, what kind of a country is? Because Ba Munshya, the day diesel ikaba more expensive ku Zambia than petrol, that's when we will know that Zambia has to develop. Because more diesel means more production. More production, yeah. So ku UK, diesel is more expensive than Even petrol. here, even here. No, but ku Zambia, diesel is cheaper than petrol. Then which means there are more luxury cars than business cars. What do you mean by business cars? Machinery. Ngo bwape bwako bati abo bene ama-tenderpreneurs, and so mu Lusaka emo bapaka n'okupaka, and they put everybody under pressure. And that's why there are traffic Which jams. Person? This is why now, even when it comes to wealth, we need to begin interrogating ama conceptions twakwata in Zambia about wealth. A person walks at nashta a very luxury vehicle. Elo mwamwipusha, what production are you involved in? What service are you involved in? I'm a supplier to Minister of Health. I remember. So, but, I remember we need to start boasting about having a hammer mill, having a tractor, having an harvester. Ba Munshya, having a warehouse or having a tomato production company, adding value to tomato, making puree. Yeah, you're right. But Ba Munshya, the problem which was there was all these things couldn't have been done because of Vakelenka. Teti baliye nga takuli bu tenderpreneur. Yeah. Nomba n'okwiba kwine n'okulya kuti walya finga, eh? Bushe kanshi te ulufumo twakwata lumo n'akanwa twakwata kamo, so nomba Ba Munshya, this greed taitampile lelo awe yatampa 20 30 years ago. It was there, but it became worse after the second term ya kwa Chiluba, during the second term ya kwa Chiluba going forward yasaba na worse kuli Mwanawasa yasachita reduce elo yasaba nomba worse in the last 10 years. So today, in summary, Bakasonso, because we've had Bakasonso today like we've never had him before. I know he has his own program with you on Monday. Nomba naine pa Friday nimbeba Bakasonso, njebere Bakasonso iseni mulondolole. Nomba balondololo kwe bati gas, it's a worldwide phenomenon because kuli nkondo Putin alelwa n'abanankwe abasungu. Ba Munshya, can I say something about gas? Ba Munshya, gas ni all over the world. If we nomba gas nomba ni £1, £1.70 now, which is almost £40 a liter, 40 kwacha a liter. Even by UK, they are not putting subsidies. They can't afford. So it's expensive everywhere. But Ba Munshya, the point is, this is when now government needs to start thinking greener. We've got a greener ministry. Ba Munshya, you saw the car when you came to UK. I drive an electric car. I only spent £30 a month on fuel. So we need to go greener. We need to go greener. We need to start thinking about the green economy now, Ba Munshya. A lot of by UK, if you buy a greener car, they will give you a subsidy of about £5,000. All right. Okay. And then Ba Munshya, the other thing I wanted to say, to talk about, ya tender ya ba ZESCO. There is a company, I've even seen the article nama logs. There is a company which is saying nabakwata ama logs with the specification ba ZESCO balefwaya. They even had a meeting na ba ZESCO, but ba ZESCO didn't want to buy from them. So that's one thing we need to investigate. If that is true, then ZESCO shouldn't go to Zimbabwe and South Africa. Awe namwishiba, we need to be truthful in Zambia. You see, if yakulandalanda fye, I don't think ZESCO in their right mind would have a Zambian company abalanda ati nabakwata ama logs and go to buy from Zimbabwe. That's what we need to Ine ndefo investigate. kulandirako. Not in this kind of government. No, I really doubt it. Yeah, so But I'm the doubtful, point but is, maybe they are Mamusha, opening a picture. Yeah, the Because point some is, companies are Mamusha, middlemen. if there are no logs in Zambia, ba ZESCO should go and buy ku Zimbabwe and South Africa. But then And we need to quickly, start thinking quickly, long quickly, term now. babombe, bafunye ponye backlog. What is the long term solution? We need to grow our If you own have to ask me, Bamusha, sorry to come in. I think in terms of logs and trees, fingi twalikwata fyanyi mu Zambia. The Inji. Problem is if logs in terms of Timber, trees no. and the specifications. No, where do we have it? Kwingi, nakusanfyako fyaba. Nali mwene mdala wange. Imwe, Mwebo. How many kilometers is it? How many? How much square feet? Fingi mdala wange fyakumulu. Fyakyali ba forest. Bachilufya, iyo theory tuleikanina nichi. Umwene ati natukwate fimuti ku Zambia, eme ayakopa ifyo fimuti fili finga ubutali bili chani, alete ama facts, twalakanya namafoni, twalatuma na ba youth kabini pamusebo mimusende amalogo kusamfyeko yali. That's Because what we are saying. One of the things we don't want to do is for our government to be putting pressure on the currency, getting stuff that we have. Ifyo papa kwetu twalikana. But nga tatukwete, ero tuleta increase energy so that tuche increase productivity ya chalo, mwebo mwikatako ku malogs ya Well, the thing is, I think the problem is we have not had, probably area, but we've not had that kind of situation where our locals have been empowered to do those things. You can have the trees, but you don't have the power to cut those trees. Because if you tell it, like you don't have the chainsaws, you don't have all things. Bafimona fye bafitamba fye. But why if meet your fye nga twafiputule. Abantu. We can supply ku ZESCO, but we Ah, don't no. have the capacity to do it. You see what I'm saying? So, look, Zambia is a large country, very unexplored, very, very unexplored. There's so many trees all across the country. Tatwakwata fye abantu fye bati they've got the capacity and the machinery to go and Here's what Karika Piri is saying, Bachanda. Just a second. Vamunsha, we don't have enough pine or eucalyptus trees in Zambia. Chichele, chati plantations have been depleted. Trust me, timber or planks for roofing is now more expensive than steel. Recently, people are importing pine from Makambako in Tanzania. Let no one bluff, the post can be found. In any case, Zafiko is well placed to tell the truth, which I believe they've given the position to government. We don't want, it's not enough kuyalanda fyathu fimuti pasabina. What we want is a difficult conversation among us as citizens about what we have and what has gone wrong in the And past. what we don't have. Otherwise, we will continue saying that if it walikwata, if it walikwata, when in actual fact, ZESCO cannot operate on that, Bamusha. And we are looking at reducing the backlog. If we really had all this wood for the past 10 years, how do we have the 60,000 backlog of connections? Aba bantu aba baadisha a huge, huge disaster at the hand of ZESCO. Konsoko baleikata, it's a disaster. Nomba abantu batampa kokulachita correct fintu. I think instead of trying to undermine them, let us try to see if ZESCO can get this post from Zimbabwe and connect 60,000 new connections, then let it be. Because I think that 60,000 new connections, in fact, caters for more people. Assuming that one connection is catering for 10 people in a household, it's a huge chunk of our people who have no electricity connections. And every day we are talking about ZESCO being expensive. And yet, when ZESCO tries to lower the cost by going directly mukushita and cut out these tenderpreneurs, these thieves, we are still saying no. And yet, when these thieves get the money, what they do is they get it and go and misuse it somewhere. Bamunsha, can I say something? You remember when we No, start talking, we were started answering talking. Bachanda, so I want to give Bachanda another opportunity. Bachilufya. Bonse ni mwe Bachilufya Chilufya. Alen, bonse ni Bachilufya. Every family has either bayama obe ni Bachilufya, bawiso ni Bachilufya, ba Banoko ni Bachilufya. Banoko ni Bachilufya, banokolume ni Bachilufya. Every member. I was going to Alen, say that, I was Bachanda going to Chilufya. say Mukwai, this issue is actually a very important issue, but I truly believe that we don't need to go to Zimbabwe. We don't need to go to any other country. No. We don't need Now. to do those things that we do. No. Now, today, to clear the 60,000 backlog, we don't need to go to Zimbabwe. Well, today, on an immediate response, maybe we don't need to do that. But in the future, what we need to do is let's locate where all these trees are, because they are there. No, I can tell you for a fact. Bachilufya, what you were saying is that today we don't need to buy logs from Zimbabwe in order to clear the 60,000 connection backlog No. we have. No. I'm saying today we do not need to do the Zambian way, like to go to the local suppliers right now, because there's no capacity to do it. Frank, It's okay for them to go to other countries But to do it. Bamunsha, iyo ba Frank tabalaisa mulekeni mpere For now, that's for now. Have we thought about the fact that maybe ife fine fimuti ife tulefwaya nifi baleputaula ba PF nokulashitisha ku Chinese? Okay, thank you. Na shafaka question. Mukula. Yeah, so that's what I was saying. Sorry. Just for now, yes, we can do that. We can go the route of going outside. But in the near future, let's look at the local situation and see Frank. where our trees are. Because they are there for a fact. Sorry. What We have 9 surprises me minutes. is that everyone keeps talking about the Zambian way of doing things. There's not been a successful Zambian way of doing things. So what I want you to know is, where is this Zambian way of supplying things come from? Because there were something that Dr. Kasonso has spoken about today. It was just people creating middlemen who are not necessary, and these people are making money out of. So there's not been a successful Zambian company that has been tendering anything to the Zambian people. So that need to be created. So we're speaking like there are already a lot of Zambian successful companies that have been doing this. The people who are getting tenders for the last 8 years were all PF, were all PF cadres. That was their way of making money. So then there were no successful suppliers. So that needs to be in place. And we talk about long-term goals. What is a short-term solution now? What is a solution now before we find the long-term goal? We go where the supplies are. And the last point, Dr. Kasonso has asked a question. If these trees are there, why can't someone go and take a picture and say, "These are the trees we have, that's the amount we have, there they are, and there is the evidence"? What everyone Frank. Is saying, we got trees. Now, Mr. Frank Saliki, we just want to be using appropriate honorifics for everyone because tachimoneka bwino, we are calling you Frank, and then someone else we are saying something else. So, Mr. Saliki, Mr. Saliki. You see, the issue sometimes is we just say, "Okay, picture." But I want to differ a little bit and say more than just a picture. Give us a number. Give us how tall they are. Eh? Pantu wemuntu ngoli mwipi, ninshi uli mwipi. Ufire ube realistic. So ichimuti nga chipi, ninshi chipi. Nomba tekuya mukuibikapo ati imwe mwe bantu tulefwaya 2 meter poles or 3 meter poles, elo nomba ka 1 meter kaya ibikapo na kukena ati na ine wine ndi kamuti. No, it's not 1 meter, it's 3 meters. So nomba tulefwaya ukwishiba how tall are those? Are they 3 meters? Pantu ichimuti nangu chalepa shani, in common sense, ichimuti nangu chalepa shani, processing always shortens it, which means nga mulefwaya a 3 meter pole. Bachishimba. Nga mulefwaya 3 meter pole, tali ninshi kunukula ichimuti chili 4 meters. Eh? So we've got Professor Kasonso like we've never had him today. Nabatulondolwera pa fya fuel, ero batulondolwerako na panono pali ZESCO. Muletipo shani, Bachishimba wetu? Firstly, good evening, everyone. Thank you, Bamunsha. Good evening, Jacqueline. Good evening, basi mwenkashi yandi. Nimkwai. Ilyashi lya ZESCO, I just wanted to say that one, it's very important that when we are on public media like we are, we have statistics. And I know people who were not PF, but who are business people who were given orders to supply poles to ZESCO. Now, the only reason, and ZESCO has been clear, the reason they've not gone back to Zambians is because some of them have running contracts and they're delivering at a slow pace. The other reason they've gone out there is because we have this backlog. Remember, this backlog is not household only, huh? There's commercial. And right now, the country is battling with currency issues and there is no liquidity. So the idea is, let's quickly bring in amapoles. We connect people, ababa commercial, they start their businesses, production starts rolling in, we keep the money in the country. Now, you will note that in the past, of course, empowering the locals was abused by certain regimes, especially the last regime, where a lot of middlemen were created, fake suppliers, all kinds. The idea of giving locals to supply is also to manage the currency. Imagine if from day one, ZESCO was going to South Africa and Zimbabwe directly. It meant that we're going to be getting our money, leaving it in those countries. When you give your locals, and this now takes us to the Citizens Empowerment Economic Commission, why they've been established, BE in South Africa, is because you want to ensure that there's liquidity, there's money amongst your people, and also your economy is growing. No, but Nomba, Bachishimba wesu, ubwafya bwako bati, if we have middlemen, let them be producers. Not abako bafyati they are linking, because inenga chakutira ndefo okushita motoka. Eno nomba mwachita introduce a middle person. Increasing the cost of the car. No, I totally agree with you, Bamusha. I would rather do it because in the end, it's people that are going to benefit. I totally Again, the agree with benefit you. of ZESCO is to the people of Zambia. I But if you totally make agree things with much you. more expensive in order to empower babiri nangu The empowerment, you Bamusha, actually, that is actually I totally agree with you. It's the damage The na currency challenge, yoine. the Because challenge. Okay. It's the, Sorry. because if you increase the cost of obtaining those, it means more foreign currency is going out. So that is the middleman is what is going to damage the currency because it increases the cost. And bashukuru inali ku mushikusamfya bali nchimike wakali ashika abantu very quickly na lapwish. We have one minute. Ba Pombeiros na ba Manbayari mulebe bukusha balaba middlemen abale mukushita abasha era bashicha kubasungu balaba Pombeiros na ba Manbayari ebali abashupapo abakakata sana ebako ebalekosha n'omutengo wabasha ba Pombeiros tatwaishiveshine baba pere, but muchi Zambia ne bamambala, the middlemen ebamambala bene mu business ya Zambia. Okay, let's give Bachimba some time to finish her thoughts. Mr. Monsha, sorry, Dr. Monsha, I was saying, the middleman, Okay, Mr. Mr. the Webb. middleman, the middleman, Mr. the middleman arrangement was abused. I've mentioned that. And part of that abuse was obviously inflating of prices, bamo tabachita deliver, but now babalipila. Gamamona initially, the idea was, let's also empower local people. Now, here's the challenge that we Zambians face. And when I'm talking about we Zambians, I'm talking about all of us on this forum. We'll all talk about the poles. Has anyone, this issue of poles didn't start now. 10 years ago, 12 years ago, there's been a problem. We're just at a point now where it's reached its peak and everyone can feel the pressure. But has anyone, whether in government or private, ever thought of, can we sit with ZESCO? What are your exact specifications? Aya ma plantations, where can they be grown mu Zambia bwino bwino? So that 15 years from now, 20 years from now, the biggest supplier of poles to ZESCO will be a Zambian. We will talk like this in 2026. You and I will be on this forum. We'll be discussing the same thing. I think the solution now, after we've seen the problem, is can we quickly engage ZESCO, those that can, and say, can you publish AMA specifications? Can we loop in the Minister of Agriculture? Where can these poles grow? The youth have no jobs. Can we start these pole plantations? Yes, the results won't be now, but 10 years from now, 8 years from now, Zambia will be self-reliant when it Thank you. comes to their own electricity poles. For me, Thank you, that's thank you, all I thank you want to very say. much. Thank Oh you. yeah, thank you. That's Thank you. excellent. I think we need to look forward. Forward, just And I hope Ba Munsha, that the shaping- Ba Munsha, just 30 seconds before you close. I just want to Thank you. concur what ba Jacqueline Balanda. Ba Munsha, you remember I said Sata stopped a tender which was overpriced 10 years ago. So we knew we needed those logs 10 years ago, that specification. Why didn't we invest in improving capacity that time? Then Ba Munsha, Jacqueline has made a very important point. Ba ZESCO, why didn't they work with the Zambians and empower the Zambians? Find other Zambians, buy ama plantation. The best example is Nakambala Sugar Estates, ku Mazabuka. They empower local people there to grow nani fisali tabaya mukushita ku Zimbabwe ifisali na ku Thank South you. Africa. Thank you. Thank you, thank you, thank you very much, Ba Chilufya. This conversation must continue. I know that Mr. Mapanza Nkwilimba has a program tomorrow, getting in touch with constituencies. Mr. Nkwilimba's program does go straight to the constituencies to get feedback from the people that are actually on the ground. Tune in to the conversations with the communities and the constituencies tomorrow. Ba Nkwilimba, are you ready for tomorrow? Oh, I think we've lost him there. This has been a presentation of TV Bakwetu, and we've had Dr. Kasonso like we've not had him in a very long time. Dr. Kasonso's show is coming up on Monday, one on one with Dr. Kasonso, so you can catch him there. Tomorrow, Saturday, it will be Mr. Mapanza Nkwilimba. On Sunday, it will be the Linda Banks show and then several other programs that are going to come at 16 hours on Sunday. I think Frank is back again with a motivational talk and everything else. This has And been a presentation Ba Munsha, of there is TV another Bakwetu. program at 7 o'clock Zambia. There is another program at 7 o'clock Zambian time, and it will be hosted by Mr. Patrick Chilufya. So Sunday is very loaded. We have Frank Saliki at 16 hours, 7 p.m. We have the show that Mr. Chilufya has talked about, and then the Linda Banks show on Sunday. Good night. God bless.